lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan berlumpur. Rainbow color, keren-keren sepertinya. Widih, sangat berlumpur ya. Kita kumpulkan di keranjang ini. Setelah itu kita cuci bersih. Oke. Widih, yellow color. Yang ini green color. Wow, ada pink color. Dan yang ini blue color teman-teman. Widih, hewan apa yang ini? Mobil balap sepertinya. Wow, ada yang bentuknya sangat unik. Yang ini hewan bertelinga panjang. Wow, apa ini? Widih, keren sepertinya. Wih, mantul. Wow, hewan apa yang ini? Widih, so nice. Yang ini ada sayapnya. Wow, mainan yang terakhir. Mainannya sudah terkumpul semua. Saatnya kita cari air bersih. Oke. Wih, sudah ada air bersih, segar sekali ya. Kita cuci mainan-mainan ini. Yang pertama, pink color. What this is? Keluarlah motor balap Vespa. Perché abbiamo visto poi nel corso del pomeriggio sono arrivate le piogge ma proseguono la loro gara benissimo. So cool, keren. Yang ini yellow color teman-teman, apa ini? Wih, ternyata mobil pengangkut roket. Mantul, mantap betul. Widih, ada blue color. Apa yang ini? Wadidaw, ternyata seekor unta. Wow, unta ini hewan gurun teman-teman. Yang ini bentuknya sangat unik, green color. Bim salabim, muncullah Mr. Sun. Sprunky Mr. Sun. Keren sih, kita lanjut cuci lagi. Wow, ada pink color. Kendaraan apa yang ini? Wehehe, ternyata kendaraan ATV. Amazing, keren. Wow, ada hewan bertelinga panjang. Hewan apa ya? Ternyata seekor kelinci. Mereka sakit, tidak bangun kelinci. Lompat kelinci, lompat. Widih, kelincinya lucu sekali. Wow, ada mobil balap sepertinya. Widih, dan ternyata mobil balap. Keren kan? Kita cuci lagi teman-teman. Yang ini keren sepertinya. Apa ini? Wow, ternyata mobil go-kart. Keren. Yang selanjutnya blue color, kotor dan berlumpur. Muncullah lokomotif kereta uap. Yang ini pink color, kendaraan apa ya? Dan ternyata silinder. Wow, yang ini kendaraan apa ya? Green color. Wehehe, ternyata mobil pemadam. Selanjutnya apa ini? Blue color.
Wehehe, ternyata sapi lucu. Dan yang ini mainan terakhir, yellow color. Wow, ternyata eksavator bego keruk. Keren kan, mainannya sudah bersih semua. Jangan lupa subscribe. Dadah.